saino thangkha, chini naharmung kaisano chini dophano chwng phiyoknani. Norok nugwi mankha takhuk tei bukhuk song ani mapha song. Miya bo budget session o chini TTAADC ni bagwi borok bwswk uansukgwi je budget swnamkha. Chwng jora phairwrwk, khosorwrwk, tongthai kwmarwrwk, kokthai kwmarwrwk, chathai kwmarwrwk, nokthai kwmarwrwk, kanthai kwmarwrwk, bebak kwmarwk kwmarwk wngwi tongo. Aboni bai tini chini bubagra, tini bo bini sak sori hamya phano, bo tini soijakliya. O hani bwsarok ang tini khorang rwya, ang kai kebo khorang yachaknai tongla hinwi bo tini sak baithang bwchaui chwngno logi sankha. O logi rinani chwng party ya, joto Tiprasani chini odhikar tongo, chini bubagra logi rio, o chobao chwng kwplai khlainani. Abo chini bwkha swmai tongna nangnai. Aboni bagwi chini YTF ni secretary no ang obono ang kha kaham bai ang kha sanani muchungo. Nobar phaibo chwng usurya, kothor babe chwng usurya, pherang kobo usurya. Chwng joto chini bubagra logi rwui, chwng bwskang khe aro chobao chwng kwplai wngnani bagwi chwng joto tiyar ma tongnai. Aboni bagwi bujak bai bichar maya, tokjak bai bichar maya, jaga sekjak bai bichar maya. Norok nukha na, chini amani kok, Kokborok kok. Agi CPM amalo khai Bangla script bai swidi hinwi chwngno force khlaio. Tabo BJP IPFT amalo khe tamo Devanagari script bai force khlaio. Hingke chwng uansukdi, ani amani kokno ang se sanai, ani amani kokno ang se swinai, nwng le ano script chongri nwng sabo, abo chwng question ma khai hai se. Ani nogo ang muya bwtwi bai da mai chanai, mui morong mosdeng bai da mai chanai, abo ani se se ble. Nwng le chongwi sabo ba? Aboni bagwi chwng o hani bwsarok, tini bo tabuk bo jora tongkho, chini bubagra logi o tongwi, chwng joto kha baksa, phan baksa, ya baksa, yapri se hwnkhe, chwng bwskangni chini je demand eba permanent solution, chini dophani odhikar no chwng phirogwi manani manai hinwi ang kha kao eba chini joto YTF warriors wngthani ang poito tongo. Aboni bagwi chwng sikla chwrairok chini okrarokni guidance bai chwng bwskang agoknai, chini bubagrani hamari bai chwng bwskang choba ongkhornai. Aboni bagwi tini kwbangma sao, tangwi youth rok chakri maya, tangwi youth rokno chakri maya, thangani nukha na bwle. Chwng chini kormochari rok chwng salary rimaya, chwng boro development chwng samung khlai mannai. Chini youth rok tang chakri rimaya hinwi bui question khlaio. A chakri rimaya ni bagwino, a satok jakmani bagwino chwng Greater Tripura nango, aboni bagwino chwng bwskang choba kwplai wngwi chini o hani odhikar chwng phirogwi manani nango. Aboni bagwi kwbangma kok to saglak, ang just chini youth rokni bagwi aswk kosto khlaimani bagwi norokni bagwi ang tangnwi rwchapmung ang norokno dedicate khlainai, o rwchapmung bebak chini sikla chwrai youth rokni bagwi. Rangchak ha aswk naithok, nono ang pogwi maya. O ha o chaimani, orono ang thwinai. Hambai, chini joto youth rok kaham phano tongdi, ayuk lok tongdi, chini bubagra ayuk lok thung, YTF ayuk lok thung, chini.